kindang ajoné bím aipé médodo okkomsiné kinsumangai. Dékko médír daggomsin mépo ludungai. Kindang ajoné ngom bí pesu pesulam lubisudagan. Bínéké ngom mong aipé méyé. Ngom mitpan lamai, ngo bík kéradokké kakumamílo, bínéké turra dulamai émna. Émpigela, édé lunam kírídé mitsok ajoné. Édémpé lugela, arompé mémogela siné mitpan ladakkun. Arop aipé mémogela, ményok ladakkun. Buluk asin kírídé, kapin asin gennén ajoné. Supak kindang, bí ngom mépak dolokké, ngokké mépoi katokumang, ngok life so médírongé adung, bím mitpan lamala, simannémpé duggolung, asinsé médír abala, amiksé miksi aya billadung.